Yes, so Friday edition, Rock Sport for Rock City, we don dey here. Fresh story for inside the Commonwealth Games for Australia. Water just dey pass garri anyhow for Team Naija. We go give una full gist. One oga dey talk o, e say before before, Naija international wey be capo for the Super Eagle of Naija, wey be Kosito, wey collect Nations Cup, wey be say e don kpai, e say dem go name the stadium after am before Africa Athletics Championship. Who be the person? We go tell you. Boboye don enter one chance now on top of CAF Confederation Cup, the league wey be say dem be champion for Plateau side. Water dey pass garri, all the other team dey flog shege for their body. Even for this weekend, team go gbege each other for inside the Nigerian Professional Football League. Taiwo, tori full ground. Ah, James, e be like say as that song enter, say make Naija go. We kuku waka, we waka enter Australia. Water just dey pass garri. As e dey be, I no understand. Five competition we don waka comot now on top the Commonwealth game. For which sport, for which game, we go yarn you. We go enter Europe today. We go enter the domot of EPL and La Liga. And for the paddy paddy game wey go shele today between France and Naija Super Falcon, which time dem go play, wetin dey happen for dem camp, we go yarn you very soon. And then make we run 440 enter, because na the fresh story be that, wey be say e still fresh for people here. And anytime we dey here, tori wey fresh na we dey yarn una. 440 enter Australia. I tell you, for the 2018 Commonwealth Games, water dey pass garri up and down. Five Naija athletes na im dem fall yakata, wey be say water pass garri for inside the Commonwealth Games for the boxing ring. I no believe myself o. Dem flog Naija children dem like say tomorrow no dey. Adeola Soyoye, dem beat am, nearly forget im papa name, Osita Ume. Dem flog that one too, e fall yakata for ground wey collect koboko for weightlifting. Favour Agboro, she no fit carry weight o. Monica Uwe, e too no fit carry weight. E carry the weight like say wan carry Olumo Rock, e no fit comot am for ground. And for the gymnasium, Naija pikin Tayo, e too collect 29 position. She no fit somersault for ground. Everything just dey waka anyhow for Naija athletes. But for inside table tennis, we smile small for the double event. Taiwo, knack dem gist for the table tennis. And before I go enter that table tennis, for the Naija boxing ring, Naija boxer Osita Ime and Adeola Soyoye lose for the 69 kg category to dem opponent for the competition. Naija India Manoj Kumar beat Ume 5-0 for the five round, while Thaddeus Katwa from Papua New Guinea come beat Soyoye for that competition. And for the table tennis level, e be like say na the only place wey Naija do well, as Naija team players beat Malaysia and Belize for dem first and second game, as Olajide Omotayo beat Chin Feng from Malaysia 13-11, 15-13, 11-7. Omotayo before the game beat Rohit Pagarani from Belize 11-4, 11-2, 11-2. But the Abiodun also beat Mohammed Rizal from Malaysia 11-5, 11-7, 13-11, after he beat Tefesh Ukmani, also from Belize, 11-5, 11-3, 11-2. And then before we enter Australia, Taiwo, we yarn say, shey we ready for the Commonwealth Games? We don dey see the result now. And then for the Islam, we don get wey be basketball. The Tigers, Naija bobo dem, dem go gbege New Zealand o later today today for inside Islam we don game wey be basketball o, for one of the gbege for inside the group stage level. Na the tori wey dey from inside be that on top the 2018 Commonwealth Games Team Naija camp. Na the tori na be that. And before we go waka comot for Australia, for the double game for the table tennis, Naija Azeez Jamiu and Olajide Omotayo lose dem game 11-4, 11-9 and 11-7 to Javen Chong and Chin Feng Leung for Malaysia. And one thing dey totori me, James, e get one Okpeke pikin from Wales wey her name be Anna Colley, wey dey play table tennis. Na 11-year-old, James. Yes, na e just beat im opponent yesterday. When we wan reach this level wey we say We go reach that level, Taiwo, when we start do things wey we suppose do, wey we suppose waka go grassroots, go catch them young, discover talent. And na im the Delta State governor dey try do now, on top of say all these children, if you no give them work to do, devil go use them. Magomago go dey, wahala go tie wrapper, dem go dey do anyhow. So dem dey try, oyibo go discover dem children wey go represent dem for time wey never too tey, age of 2, 3. But for we own here, if person no reach 18, dem no go discover am. After e don dey take some bottle of drink, e don dey lick pepper soup up and down. Na that time na im we dey do. Make we dey discover dem sharply when dem still be small pikin. And James, for that level, that girl for the Indian team wey e gbege for yesterday, na double play, double game dem play, Wales against India. Na so Wales beat India 3-2 set for the five set wey dem play for yesterday. Na pikin Anna Colley wey be 11 year old, and she don become the youngest player wey go play for the Commonwealth. If na here that 11 year old, na ball e go dey pick, she go dey pick for stadium, na ball. Dem say she never mature. Anyway, from the Commonwealth Games, make we run enter area, and na Delta na I dey enter for Asaba. The governor for Delta State, Ifeanyi Okowa, bros Ayelo, bros e talk say no shaking, nothing dey happen, as bros e come waka go the stadium wey be say dem don package finish. Bros e come talk say as dem don package this stadium finish, dem go take am honour before before Naija International, wey be before before Naija Kosito, wey even collect Nations Cup, qualify Naija for the World Cup for Brazil. E don kpai now. Stephen Okechukwu Keshi, dem go name that stadium after am to take remember and make dem no forget the wonder wey bros wey carry waka. No be only that level, that same stadium, dem don ready for August to take open the gate for other athletes for this Africa, wey dem go dey host the 2018 African Senior Athletics Championship for August. Oga Governor Okowa talk say nothing dey happen o, we no go stop on top that level. Wetin we go do again? We go take style style dey do something to see say all these we children, make we see say dem busy, open stadium gate for dem, encourage dem make dem dey do something with their hand, because if you no do am, how we wan take comot dem eye for inside gbege? How we wan take comot dem eye for inside wahala wey tie wrapper? Oga come talk say nothing dey happen. We for Delta, we go dey discover talent wey go represent Naija, no be only today, even for tomorrow. And make we enter football tori proper before we go tell you how market go take be for the NPFL Week 16 fixtures. Make I tell you, for the CAF Confederation Cup wey go dey shele for this weekend, Al Hilal of Sudan go dey host Akwa United of Naija. Plateau United wey dey play for Naija, represent Naija for the CAF Confederation Cup for the Agege Stadium for Sunday, go dey host USM Algiers of Algeria. Bidvest Wits of South Africa go dey gbege Enyimba for Johannesburg, and MFM FC for the same stadium, for Agege Stadium, go dey host Djoliba Athletic Club of Mali for Sunday. And then for inside the same CAF Confederation Cup wey the league champion Plateau United, I tell you, wahala dey take side side dey tie wrapper, tension everywhere. The breeze wey dey blow up and down for that club, e hot e wella. On top of say the Kosito Kennedy Boboye, some dey talk say make dem sack bros, make e collect sack letter. The team no dey perform, dem dey fall yakata anyhow for the Nigerian Professional Football League for this season. All the team wey be say don gbege Plateau United, dem be shege for dem body. Another faction talk say na lie o, and I go forget just like that. The bros wey be say collect the first league title for Plateau United, say na the only way to take pay am be that, to come sack am. Na lie o, Boboye go still be the Kosito for the club. And for the side for the government for Plateau State, dem talk say the level wey the league dey now, e no suppose be o. Plateau United league champion, dem dey try to survive the league, e no suppose be. Make the Kosito, make e do something, because plenty things e dey do the club na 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 na. Weban James, MFM FC Kosito Fidelis Chukwu don yarn say im team go beat dem opponent for the CAF Confederation Cup playoff first leg clash against Djoliba Athletic Club from Mali for Sunday. E yarn say dem don learn dem lesson for the CAF Champions League level, where dem comot dem USM Algiers, come comot dem for that 7-2 aggregate game wey dem play. E talk say for that level, dem go gbege that team from Mali, dem go come score plenty goal for Naija before dem go come waka go Mali for next 2 weeks. People wey be say dem dey hear us, na Rock Sport for Rock City o. I tell you, if you wan be part of us, join us for here, because we get liver, we dey deliver. especially that fresh tori wey be say dey show for the Commonwealth Games. Na so we dey do am for here Monday through Fridays. Just enter with small money, dem go sabi that your business everywhere wey you dey gbadun us as I dey yarn now. Make I run enter Nigerian Professional Football League side o for this weekend. For Sunday, gbege full everywhere. Katsina United for Katsina, dem go open gate for Rivers United. Heartland of Owerri for Owerri side, I tell you, dem go open gate for Abia Warriors. Lobi Stars go gbege Kanemi Warriors of Maiduguri. Akwa United for dem backyard go gbege Plateau United. But because of the CAF Confederation Cup wey go shele for Agege Stadium for this weekend, dem don carry that match, dem don carry am go front. Wikki Tourists for Bauchi, dem go open gate for Kano Pillars. Ifeanyi Ubah for Ere go collide with Sunshine Stars of Akure. Kwara United, wey be say their stadium everything fall yakata, dem go open gate for Enyimba. Niger Tornadoes for Minna go collide with Rangers. Yobe Stars say, hey, go round FC, forget o, these 3 points na we go carry am. And that gbege wey be say Mountain of Fire Miracle Football Club of Lagos suppose gbege Nasarawa United, because of continental engagement, dem don do wetin? Dem don carry the match go front for the thing wey dey for me front for here. And before we go, I can enter Europe, make we sharply branch for the Super Falcon team for dem camp for France. Naija Super Falcon team don do dem first training for yesterday for France, and dem dey prepare for the paddy paddy game against France wey go dey shele today. The report wey we dey hear for Rock City, for Rock Sport, dey tell us say the 18 Kulele players wey Coach Dennerby invite for the team don waka enter the camp for yesterday, and the match go dey shele for 8 p.m. Naija time today. And for the fresh story for inside that gbege wey be say shele after Liverpool flog Manchester City for the UEFA Champions League first leg quarter final gbege, I tell you, UEFA shine eye, dem say anybody wey dey responsible, dem go punish that person die, because how dem go gbege the boss for Manchester City on top of say water pass garri? Dem come talk say if na fan, if na management, if na player, if na supporter, hey, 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 UEFA talk say dem go pay die. And for this weekend for the EPL, Everton go dey host Liverpool, na Merseyside derby. West Bromwich Albion go dey host Swansea City. Leicester City go dey host Newcastle United. Stoke City go dey host Tottenham Hotspur. Manchester City and Manchester United, e be like say this one na go be the best gbege for the weekend, wey go be the Manchester derby for Saturday, na the Super Saturday for this level. Arsenal go dey host Southampton. Chelsea go dey host West Bromwich Albion. Make we enter La Liga. Celta Vigo go dey host Sevilla. Barcelona go dey host Leganes. Real Madrid go dey host Atletico Madrid. Na another top game for the La Liga be that. And for the Europa League, make we sharply enter there before dem go talk say Yes o. Because of Arsenal, we no enter the league. Lazio for yesterday beat Red Bull 4-2. Leipzig come beat Marseille 1-0. Arsenal come beat CSKA Moscow 4-1. Atletico Madrid beat Sporting Lisbon 2-0. Na so e go be for today, because one Arsenal fan dey here. If you see smile for him face, e be like say things dey follow Arsenal take join body. And if you no talk the story, e go be like say na. Abeg, make no comot for here because we just dey warm up. Na Rock City o. I tell you, on top the Commonwealth Games, still dey hear us. We go dey carry dey give na fresh story for inside Team Naija camp for the Commonwealth Games 2018 for Australia. James Idafe, e dey tell una say make una enjoy Kulele sporting weekend. My name na Taiwo Fabaji. Abeg, enjoy your day. Bye for now.